Aji tu moi la kitchen garden te healthy, fresh and organic moi grown kura lettuce harvest kuri ase de. Bishi dangor dangor ulai jaise, etu karne olop olai na khabo koina na. And sabse khushi part tu ki ase koile jane, nijor para enika plant kuri kena na, ni ketia khabole mon ase, fresh fresh ulai kena enika kha tu sabse kitchen garden bana laga etu khushi laga result tu etu ase de. Je iman bishi ulaise, iman bishi he sabi toh fresh. Te etia moi la kitchen te anise, etia safa kuri loise, and now enika boil kuri na moi khai de. Iman taste ase cho.